そうそう。Gefa ekki að mér af því að ég bara, þú veist, vá, bara ekki trúið sér. En það er líka bara því að ég, það er ekki búið að klara þetta. En mér er svo sama þetta. Það er þetta er fyrir aftan okkur þetta skiptir engu máli. Við höfum bara að komast yfir þetta, sko. Þetta er, skiptir engu máli. Hvað það var sem gerði. Það er búið, það gerðist. Og fólk það bara viðkennan að það er gerst til sjálfum sér og ef við talaðum við aðra að gera það og það þarf enginn eitthvað að vera að gráða fyrir svona hluti hjá einhverjum öðrum. Eða þú veist, já, ég er alltaf því. En ekki í slæmum tilgangi. Til að skilja okkur konan mín, ég hef gert það sem ég hef gert. Ég hef gert þetta fyrir ástinni og allt. En allt, hérna. Það sem reykur mig áfram er óréttlæti og annað sem ég er að upplifa líka. Af hendi, bara nánastu. En já, það gerir mig enda reyðari. Og svo reyðinu hún kemur svo út í að ég segi hluti sem að eru það mér, en eru kannski já, ég er kannski ekki þá aðeins mikið það að ég væri óreiður og segi of mikið kannski en ég er ekki með það líka og hef alltaf hef aldrei sagt að þetta séu staðrendir að þú veist að hérna það sem ég hef haldið að hafa gerst fyrir fólk. En ég finnst svona eins og fólk sem ég byggði hérna, láta segja sér til. Það ég að spyrja svona sæðandi spurninga á hana. Og ég er bara að fara bara heim og Born at the entity of the government.